Singx Nzung 23 zaang da'yietv. Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Da'nyeic, ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie yiem wuom sienc nyei ndoqv-hlen. Da'faam, ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih weic ninh ganh nyei mbuox. Ninh yienx yie yangh zoux horpc nyei jauv. Da'feix, maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau goux jienv yie. Da'hmz, meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien, meih mbenc nyanc hopv bun yie. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv, yie nyei zaanv buangv mienz nzengc. Da'luoqc, yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh, yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Singx Nzung 24 zaang da'yietv. Ndau-beih caux yiem ndau-beih nyei maanc muotc benx Ziouv nyei. Lungh ndiev caux lungh ndiev nyei maanc mienh yaac ninh nyei. Da'nyeic, ninh zeix baamh gen jiez daaih yiem koiv gu'nguaaic, se liepc jienv yiem wuom gu'nguaaic. Da'faam, haaix dauh maaih leiz faaux Ziouv nyei mbong? Haaix dauh haih souv jienv yiem ninh nyei cing-nzengc dorngx? Da'feix, se dongh zoux nyei sic caux hnamv nyei jauv cing-nzengc nyei mienh, dongh maiv jiex hnyouv zoux jaav nyei sic, yaac maiv la'guaih houv jaav waac. Da'hmz, ninh oix duqv Ziouv ceix fuqv njoux ninh. Wuov dauh Tin-Hungh yaac oix bun cing ninh zoux duqv horpc. Da'luoqc, se dongh naaiv nyungc mienh daaih lorz ninh, daaih yiem Yaakopv nyei Tin-Hungh nyei nza'hmien. Da'cietv, koi nqoi laatc gaengh maah, koi nqoi loz-hnoi nyei gaengh, maaih njang-laangc nyei hungh oix bieqc daaih. Da'betv, naaiv dauh njang-laangc nyei hungh dongh haaix dauh? Se dongh maaih qaqv henv haic nyei Ziouv, dongh mborqv jaax henv nyei Ziouv. Da'juov, koi nqoi laatc gaengh maah, koi nqoi loz-hnoi nyei gaengh, maaih njang-laangc nyei hungh oix bieqc daaih. Da'ziepc, naaiv dauh njang-laangc nyei hungh dongh haaix dauh? Se Nernh Jiex nyei Ziouv, dongh naaiv dauh zoux njang-laangc nyei hungh.